Pahlawan Khilafah Rahmatan Pentil Melamin. Luar biasa. Pentilnya pakai melamin ya, luar biasa. Ini pasti kualitasnya KW1, saudara. Luar biasa. Aduh, saudara, ini saya akan membandingkan hari ini, ya, kita memberikan pembandingan, ya, bagaimana kalau Anda hidup di negara khilafah, ya, dan di negara demokrasi, ya, supaya Anda jangan ngedereng-ngedereng, ya, tolonglah terserahlah kalau Anda mau khilafah juga bela, bukan yang susah, bukan saya juga, saya hanya ingin menyadarkan Anda, ya, mana yang baik, ya, Anda pilih sendiri. Kalau Anda ngotot, ya boleh. Nanti saya kasih tahu ya apa yang terjadi, ya. Dan saya banyak bertemu dengan orang-orang dari negara khilafah, ya, yang ada di Eropa sini. Mereka semua ya terpaksa hidup dengan orang kafir dan mengemis kepada orang kafir, hidup dari pajaknya para lonte-lonte di Amsterdam dan di Red Light, ya. Mereka nganggur, ya, Anda bayangin. Para orang-orang pecinta khilafah ini kabur dari negara khilafah, datang ke Indonesia, datang ke Eropa, mereka hidup dari pajaknya lonte-lonte itu, saudara. Ya, lonte-lonte ini di Red Light itu bayar pajak, saudara, dan pajaknya cukup besar ya, 20-30% pajaknya. Pajaknya, jadi kalau mereka dapat 10 juta sebulan, mereka bayar pajaknya 3 juta. Lalu pajaknya ini yang makan adalah negara para penganut yang Bismillah, Biskota, Bistamri, Masya Allah, Masnya Alay, dan Masnya Alay. Saudara, itu yang terjadi dengan mereka ya. Wow, lonte rajam pakai batu, tapi mereka hidup dikasih makan sama lonte-lonte di Amsterdam, saudara. Iya kan? Para imigran-imigran ini kan hidup dari pajak kan. Kalau saya enggak, saudara, saya enggak hidup dari outgoing. Saya bayar pajak. Oh, hidup dari pajak saya juga nih orang-orang ini, saudara. Hidup dari pajak saya juga. Ya. Kan dari lonte-lonte yang di Amsterdam itu ya. Bayar pajaknya mahal loh mereka loh. 20-30% loh. Ngeri ya. Itu Pak Andreas kemarin kan tahu kan betapa pekerjaan mereka berat luar biasa ya. Kan mereka sehari berdiri di etalase dengan ya di telanjang dada begitu ya pakai cawat ya tentunya, telanjang dada, mereka seharian gini sambil nyapa-nyapa ngelambai-ngelambai di etalase begitu. Ini musim panas loh, saudara, panas banget tuh di etalase itu loh. Ya, wah, kasihan sekali. Coba bayangin kalau mamahnya yang lewat, apa orang tuanya yang lewat. Ya, dan mereka mereka dapat uang ya dari hasil mereka buka bajunya itu, ya, dan olahraga PP, ya, mereka dapat uang, kemudian dia bayar pajak kepada pemerintah. Lalu pemerintah pajaknya itu dipakai untuk outgoing, untuk menunjang hidup para imigran-imigran dari negara khilafah ini, saudara. Orang-orang yang masnya alai, bismillah, biskota, bistamri. Saudara, coba, ironik ya, saudara. Padahal ya nanti kalau negaranya Belandanya jadi khilafah dirajam pakai batu itu yang bayar hidupnya mereka, saudara. Yang bayar hidupnya mereka itu tadi dirajam pakai batu itu sama si Arab-Arab ini, saudara. Percaya nggak? Masnya alay. Tragis ya. Saya ulangi ya. Di Red Light itu banyak itu loh pekerja-pekerja seks komersial ya. Ya, mereka bayar pajak ya 20-30% ya dari penghasilannya mereka. Kalau penghasilannya sebulan mereka bisa, misalnya sebulan mereka bisa 30 juta, maka yang 10 juta ya dibayarkan pajaknya, saudara. Yang 10 juta itu bayar pajak kepada pemerintah, uangnya dipakai untuk ngasih tunjangan para imigran-imigran Islam yang ada di Belanda ini, saudara. Gimana tuh? Kebayang enggak Anda? Ironik ya? Itulah yang terjadi, saudara. Ya. Dan kalian orang-orang di Indonesia, ya, devisamu banyak dari negara-negara
yang jual diri, wanita-wanita yang jual diri di Arab Saudi ini, saudara. Yang pulang pada bawa anak itu loh. Nah, itulah pahlawan devisamu itu loh. Hebat ya. Hebat. Luar biasa, saudara. Ya kan? Devisa terbesar itu, saudara. Sumber devisa terbesar. Hidup dari orang-orang yang jadi lonte di Arab Saudi ini, saudara. Yang pulang pada bawa anak. Nah, jadi hari ini saya mau memberikan kepada Anda ya gambaran apa yang terjadi di negara khilafah, ya. Saudara ya, mengerikan sekali saudara ya, mengerikan. Betapa munafiknya orang-orang ini ya. Mereka ingin ya ganyang kafir, tetapi ternyata mereka sendiri hidup dari orang kafir. Nah, lalu Anda bilang Islamofobia. Islamofobia. Loh gimana enggak Islamofobia, saudara? Semua pelaku-pelaku terorisme itu pasti orang Islam. Ya kan? Enggak ada orang Kristen takut sama orang Kristen. Orang Islamnya saja takut sama Islam. Saya enggak setuju kemarin dengan Budiman Sujatmiko ya. Memang ada Islamofobia. Ada, saudara. Seluruh dunia terjadi Islamofobia. Mengapa Islamfobia? Mengapa jadi takut dengan Islam? Ya, coba bayangin itu yang di Kolen ya, di Kolen. Begitu juta, Allahu Akbar, wah polisinya langsung panik, digubrak gitu ya. Saya lupa nih, saya tapi sudah dapat video. For several weeks now, crowds have taken to the streets of Dresden, Germany every Monday to protest under the banner of Patriotic Europeans Against the Islamization of the West, or Pegida for short. Their numbers have grown rapidly. After the hooligans versus Salafists, Pegida is the second movement in the space of a few months that capitalizes on Germans' fear of radical Islam. Many Germans are also uneasy about the massive influx of refugees in the past year. In 2014, around 170,000 refugees demanded asylum in Germany. That is more than in any other European country, and almost 50% more than in the previous year. Meanwhile, the Muslim population of Saxony, of which Dresden is the capital, is estimated at only 0.1%. As a result, Pegida has often been criticized as a right-wing populist movement. Their numbers have grown rapidly, from 350 demonstrators on October 20th to 25,000 by January 12th. We were there for the December demonstrations and found the people quite reluctant to talk to the press. While the protest has inspired offshoots in several German cities, the movement, which is often described as racist and anti-Muslim, has been met with growing resistance from politicians and civil society. For example, in Cologne and Berlin, authorities reacted by switching off the lights of the cathedral and the Brandenburg Gate, respectively. And Chancellor Angela Merkel accused the Pegida leaders of carrying hate in their hearts in a New Year's address. Folgen Sie denen nicht, die dazu aufrufen. Denn zu oft sind Vorurteile, ist Kälte, ja sogar Hass in deren Herzen. Pegida leaders were quick to use the recent terror attacks in Paris to leverage more support and vindicate their position. The demonstration immediately following the attacks was declared a vigil for the murdered French journalists, and participants were asked to bring a black ribbon. Vice News traveled to Dresden to see firsthand what would be different about the latest protest. One consequence of the attacks was that the organizers made an effort to tone down their anti-Muslim rhetoric. Es ist mir völlig bewusst, dass die Masse unserer muslimischen Mitbürger die schreckliche Tat von Paris und auch die Taten der IS auf der Welt genauso verabscheuen und verurteilen wie wir. Pegida ist weder islamfeindlich, noch ausländerfeindlich oder gar rassistisch. Unser friedlicher Protest montäglich in Dresden richtet sich vor allem gegen jede Form des Extremismus und gegen jede Form des religiösen Fanatismus. For some demonstrators, the Paris attacks were definitely a topic. Hat ja nie einer gedacht, dass das in Frankreich passiert, in Paris. Aber es denkt, okay, das kann bei uns passieren. Und bevor sowas hier passiert,
müsste sowas gemacht werden. Glauben Sie, Pegida ist das Richtige? Ja, Das jetzt gerade, was in Paris passiert ist, das ist doch nur der Anfang. Wo endet das? Das Aber- ist der Punkt. Ja. Ich will, dass meine Kinder in Frieden aufwachsen können und nicht, dass sie wirklich irgendwann hier die Scharia auswendig haben müssen. However, people seemed more interested in other issues, such as their fear of refugees. Wir brauchen die nicht, denn die hierher kommen, die haben alle so gut wie keinen Beruf. Das sind alles Blödis, die wollen nur mit Rauschgift sich hier ihr Geld verdienen und die Beine hochlegen. Die sollen in ihre Länder bleiben. More people could only give very vague reasons for coming. Warum bist du gekommen? Einfach mal, dass sich was tut, ja. Und was soll Man sich tun? hofft, man hofft, damit die mal oben aufwachen. also so wie wir dargestellt werden, das ist nicht. Da kriegst du richtige Wut. Das muss ja, auch wenn bestimmt Leute unter uns sind, mit denen möchte ich auch nichts zu tun haben. Aber wir müssen wenigstens Zeichen setzen. Und es muss ein Dialog kommen, aber auf einer guten, ehrlichen Basis. Others seemed less bothered by the presence of the far right. Wenn Sie hier Rechte sehen würden, hätten Sie da ein Problem mit? Heute? Wenn Sie, Rechten? ja, Nein, kein Problem. nein. Ich bin sogar am 13. Februar aktiv geworden, habe sogar die Rechten unterstützt. As more people attend the rallies, the issues raised become more diverse. Genau deshalb bin ich hier, weil die ganzen Probleme, die wir in der Welt im Moment haben, eigentlich nur durch die Rüstungsindustrie zustande gekommen sind. Diese Aussage wird von Pegida unterstützt. Okay. Ja. Aber Ihnen geht es gar nicht um Islamisierung. Nein, warum? Ja, eben nochmal, weil Sie hier auf der Demo sind. Mir geht es darum, dass das Volk nicht weiter in Gut und Böse gespalten wird durch unsere Politiker. Die Demo hat sich jetzt in Bewegung gesetzt. Wir haben vorhin gehört, dass vorne eine Sitzblockade stattfinden soll von der Gegendemo. Jetzt gucken wir mal, ob das passiert und wie die Leute hier reagieren. Serem ya. Mereka itu bukan anti-Islam, saudara. Saya juga tidak anti-Islam. Tapi radikalisme ya yang mengerikan itu ya. Also die Sitzblockade ist hier, wird noch nicht geräumt, aber die Pegida hat jetzt einfach die Richtung geändert und geht außen rum. Ihr seid so lächerlich, ihr Fotzen! Ihr Fotzen! Geht hin! Wir sind das Volk! Wir sind das Volk! Wir sind das Volk! Es gab hier so ein paar einzelne Gegendemonstranten, die die Demo angegangen haben von der Seite. Daraufhin haben sie sich ziemlich aufgeregt, also aus dem stummen Marsch ist nichts geworden. Es ist ziemlich laut und ziemlich aggressive Stimmung. After the failed blockade, the counter-demonstrators contented themselves with hassling the Pegida marchers from the sidelines. Weil Pegida, die Führung ist für mich ein rechter Kern und sie streuen Hass, sie streuen Missgunst, sie schüren Vorurteile und wollen andere ausgrenzen. Das ist kein Dialog, das ist eindeutig nur Vorurteile und Hass zu bestärken und auf die Straße zu bringen. Warum glaubst du, laufen da so viele Leute mit? Es gibt viele Leute, glaube ich, die einfach die einfachen Antworten suchen und finden in diesem Falle. Sie haben jemanden, auf den sie schieben können. Und dieser schlimmer auf jemanden, den es noch schlechter gibt. Ich glaube nicht, dass irgendein Bürgerkriegsflüchtling aus Syrien oder einer, der auf dem Mittelmeer halbtot um sein Leben kämpft, hier irgendeinen Arbeitsplatz wegnimmt. Wir sind jetzt schon mehr im Stadtzentrum und jetzt sind hier links und rechts Gegendemos. Pegida läuft relativ ruhig in der Mitte durch. Also Demos jetzt hier. Ini pernah kita putar dulu ya. Dulu kenapa kita saksikan ini. Pertama mereka itu sangat ya, welcome sekali ya. Ini setahun kemudian ya, ini mereka diterima dengan baik. Di Kolen juga nih ya, diterima dengan baik tuh. Wah ditolongin, wah disambut tuh ya tuh, timnya itu. In Germany, they call this their welcome culture. More than 1 million asylum seekers have come in the past year. The number is swelling when German Chancellor Angela Merkel declared the borders open to Syrians. But this is one of the last migrant trains to arrive here in Cologne.
a panicky Europe is now locking down. The migrant route into Germany effectively closed. 300 people here just off a train from Passau on the southern German border. They're just going in here to this reception centre. They'll get food, water, medical care if they need it. And most importantly for people who've left family behind, there's free Wi-Fi in there if they want to reach out to those left back home. So, 45 Schuhe. Ja, Socken, Unterwäsche, wenn du hast. Ein riesen Pullover auch. Sagen wir alles weiter. Bist du fertig oder soll ich dir noch was? Das ist okay, denke ich. Okay. Genau, also angefangen hat hier alles in der Kleiderkammer auf dem Schotterparkplatz, alles sehr provisorisch. Es waren nur 3 große Wäscheberge in diesem Kleiderzelt und dann haben wir ehrenamtlichen Helfer angefangen, das alles so aufzubauen. Das heißt, ich bin seit dem 21.09. dabei, das ist der Tag, an dem die Nacht, in der der erste Zug kam. Und mache das alles ehrenamtlich. Ja. Und wie finden Sie die Zeit? Sind Sie wirklich bei jedem Zug dabei? Ja, im Prinzip war ich bisher bei jedem Zug dabei. It's the final leg of a long, costly and challenging journey. But the sense of jubilation may be short-lived. The reality is that many may not qualify for asylum, considered economic migrants rather than genuine refugees. Why have you come to Germany? There are lots of reasons why I came here, because Germany is kind of, luxurious, and my field of studies